ғариби 4. Aka, Лабай. мовчамайот када. дарду алам. Ой, меҳрӯз бачаме. Ола бауча. Ҳами бачаи ҳамсояраме. Чо када уча? Ҳафин рӯз ба мара хоҳардузор шидаю, очализор шидай. Ход то ҳами қасари солаку сурохшон намекард. Эй, оча. Бас кар. То кая ғайбат мекунӣ? Оя вақт ман Кинаву ғурбат. Yo. Rafiq kaptan Cozat. Cozat. Rafiq kaptan odam dar kori ailasi omade. Hizmet kardagi nesani? Nikah niyet. Delroşa biyorin. İtoa. ғаму андӯҳ. ин ҳама сюжа дар клипи ҷадидтарини наимҷони сайдалӣ. در تنور افتادمه شونه زومیتر دم بدم سوزمه ای او چای جان زنده بگور افتادمه наим ҷон, Бабай. медонӣ чӣ? Чӣ? ма як гапа гуфтанӣ набудаму не ки ба хотири ту мегӯм. Чира? Ту медонӣ ки падари ту зинда аст. Чӣ? интизорӣ то ба кай? рӯзҳои наздик. телефон барои иртибот 918 89 89 33 93 770 47 47. бехабар намо.